Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dalam channel saya. Di video kali ini saya akan berbagi sedikit tutorial cara membuat tali kaki burung, khususnya untuk burung pikat. Pertama-tama kita sediakan dulu tali 4 potong ya, kita usahakan sama rata. Kemudian kita siapkan lagi tali yang lebih panjang, yaitu untuk masternya, dan langkah-langkahnya sebagai berikut. Pertama kita ikatkan dulu tali yang pendek ini ke masternya seperti ini. Kita ikatkan semua. Kemudian kita siapin paku, boleh paku atau yang lainnya, yaitu untuk mengikat. Langkah selanjutnya kita ikatkan tali ini ke paku. Pakunya ini jangan terlalu gede dan juga jangan terlalu kecil, sedang aja. Dan tali panjang ini kita jadikan master. Caranya adalah dengan ini. Kita ikatkan tali satu persatu. Usahakan berurutan.
untuk mengunci agar tidak lepas. Kita ikatkan 2 tali double. Maaf ya, agak kurang rapi. Dan langkah selanjutnya kita akan membuat lingkaran kakinya. Langkah selanjutnya kita bagi menjadi tali ini menjadi 3 bagian seperti ini, teman-teman. Kemudian kita rangkai. Hasilnya seperti ini, teman-teman. Jadi kayak gini, teman-teman.